The program na Good Morning Naija, e dey reach you from Independent Television, wey be say dey watch us across the globe. We dey look wetin we get from the speech of the president of the Federal Republic. Receiver for last year. Exactly. Wetin he talk? He talk say March last year, Port Harcourt refinery go work. Go work. March. You see, like, wait now. I dey come. I say make you wait. I say make you wait. When a whole president go commission Dangote refinery, wey no fit produce. Dey listen to wey no fit produce. I dey come now. Eh? No need to come dey decide. No, no, no. Ima, Ima, no, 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 those kind people dey decide. Na the last sanction. Whether na warn you or na sanction. Now, if you make sense inside my mouth, I will bite you. You hear me so? If you pour am for your mouth. Yeah, if I dey talk, you say inside my mouth, I will bite you. Okay. E go better for you. Amen. Na wetin he talk. Then President Ahmed Bola Tinubu come out now, say before the end of December 2023, say Port Harcourt refinery go dey work. Oga, the turnaround maintenance wey dem don do those refineries for this country, we no know where the face dey again. Because dem don too turn around. And all those one na waste of fund. Waste of fund. When we dey talk say governance, whether na rocket science, people go dey think say na different thing we dey talk. As at this particular time now, so government no fit reason the need for modular refinery. They get now. Make dem give more license. No, apart from that, wetin you wait? That one no be the issue sef. Make I help you for that. No be the issue. That one, make I help for that side. Okay. Because the modular refinery, they already give them. The people, their complaint now be say they don dey get crude till they refine. And we dey see crude wey Tompolo boys they arrest. Wey they arrest for IC, wey Navy dey escort, dey go Togo. So the thing be say make they give them. So no be just to give them license. You see say a lot of issues dey o. You give license now, you dey starve them, you dey starve them of crude to work. So no be where we dey, we dey. We never get the Messiah o. E never come. Make anybody no sing Uhuru yet. We never get the Messiah. You don become president. I don tell now. I don tell now. Wetin I get to talk with that one? President, there's nothing wey be say person go do now. Na president he be, na he be, so we go still bear am. Na president he be. Na make us dey tell. Nobody no say he no be president. For Warri, e get wetin dey call puan. So e get wetin dey puan be say you quick talk before you reason. Before you dey reason. Make you no dey tell us those kind things. No, before you go, wetin dey there be say, Mr. President don already tell us before, even ministries dem dey, even for ITV here, we get suggestion box. 'Cause nobody know all finish. You no understand? You don get suggestion box. So if you know say, wait first, that you no know, we know say yes, a president, listen now. No be that one. You campaign that time now. Na my suggestion make you campaign. No go there. How I no go go there? No, no go there. When you campaign for 36 states, na my suggestion. Now you take campaign. At the end of the day, talk. Na me suggest I give you. When you wait now. Why do we have special advisors then? Wetin dem dey advise? Dem dey tell say dem dey take. Wait first now. Governors get special advisors. Even those they listen to them. Dem dey listen to them. No, wait now. They get special advisors. Why they get special advisors? Because say make you no advise them specially. That be the meaning. Then even the Mr. President get special advisors too. He get, as a, maybe na general for army he be. He get lieutenants, dem wey be say dey follow am when they fight the war. You no understand? So that be the same wey be say dey there. So as the man dey there, he say for different different places wey be say they know wetin they do, they dey get suggestion box. Even police sef dey get suggestion box. Say if you get anything wey be say police go take improve, put am there. So Mr. President no fit even still know all finish. He no fit know all finish. Na make am like say yes, say he say get suggestion box. I see one man the other day say he surprise say yes, say the man na about over close to 60 years. Say he see him pikin wey be say about 4, 5 years, do one thing for him eye because the man no quick born. So he do one thing for him eye, say he surprise say yes, so this kind thing dey happen. He even still take him that pikin. You no understand? For that pikin 4 years, still journey own, wey be say e don even reach about 60, about 61, about 62. You know, so that be wetin dey there. If na so, so I go beg us, if na so, no matter what, if na so, don't forget for here. I remind you, Akpololo, I remind you here that day, last week here, oh, Governor Osunbor, wey be governor that time, e get wetin e be say e do. Now e show the thing like e say, ah, I hope say they see am now for the television station. In short, e depend ITV say they see am now. Say see wetin e do, say the thing dey work o. E talk am now. Why? Because say yes, say e dey watch television. Wetin be say people dey talk say yes, say e do say no correct. That make am say e don do am now. Because e take advice. And no forget say yes, say even the former governor wey be say that time before this one come, Oshiomhole, he talk at a point. No, na. Sado, how you dey give me all those analysis? I dey let us dey go. A country like Nigeria, na you dey say you give them advice. Which kind, a country like Nigeria? They no deserve advice. Eh? A country like Nigeria, you just come, you just na to take action before you go remember say you want to. Na you dey tell me a country like Nigeria. How long can we continue like that? How long? Na so Baba talk just now. I feel your pain. For 8 years or so, I pay the fee. E comot. You now you enter. This suffering will be over. This suffering will no. I feel your pain. See, for English, they call it economic blueprint. We suppose to see economic blueprint. Every economist, people dey say, so no, this man is going to the right direction. Go the right direction. Go to this, go to do that. Na time you dey set up council, meeting for economic council. Na dem dey set up this one. Na dem dey set up that one. And wetin come dey pay me? Almost how many percent of the ministers na all those old old hands wey be say their own na fowl don dey dry fowl for melon, na dem wan come still do for inside. So where is the faith of Nigeria? Why we meant to believe that things are going to be differently? Maybe no go gree make dem work like that. Niger matter catch you. Maybe no go gree make dem do like that. I no go gree. I say maybe no go gree. For you no go. I say maybe no go gree. For me, me I dey give person benefit of the doubt. No matter what. Na so you give, na so you give President Buhari for 8 years. No, no, I no give am for 8 years. Yeah, no, you say you dey give benefit of doubt. I no give. No, you say you dey give benefit of doubt. Na so you give President Buhari for 8 years. Listen, I cannot. My benefit of the doubt get limit. Yes. I cannot give you benefit of the doubt for 6 years. Yes. For 4 years. Yeah. Because me know say every government na 4 years e get for office. Yes. No government get 8 years. Yeah. Now when you see you contest again, you win again. Now you see you get under 4 years. Yes. Nobody get 8 years. You understand? So my patience with you cannot be more than a year, 6 months. No matter what, I fit say, okay, yes, say, we talk just now. Now you dey talk just now, say how person want to use 1 billion to set up this thing. We agree say when you get something, you go put the thing to business, grow am to a point before you start to get profit. Abi no be so? Yeah. So that be so at that time when we say you take start the business, now that be the benefit of that thing they give you. You say one give 1 billion to 75 people. Na me remind you now. Say one give 1 billion to 75 people. E come announce say within 1 year, make dem return the money. Or 16 months. Within 1 year, na e talk. No, no. Then yesterday now, he put 16 months. He essay on wey dey talk follow am. That one say 5 years. Meanwhile, we don analyse that statement of Mr. President. Which business person wan use 1 billion take do? Make e get that billion within 1 year return. That one no be point. You say you come, you talk finish before you come dey reason. Maybe come change am again to 5 years. Maybe no read am well. Na so we dey do am for Warri. When person you talk, before you come dey reason, think am again. Maybe no read, maybe no read am well. Make mistake where they read am. Because for instance, okay now, let me tell you, which country is it in Kigali? Is it in Ghana? Is it everywhere? When you dey see say part of economic policy na to dey share money. Is it to share money or no be you dey talk say no be salary, no be salary, increase in salary, na im be the right way to go? Is it about thinking about sharing of money or what to do to either crash down prices, take care of citizens, yes, put things in order? In order. Fix roads. Na be what I was thinking. Na be the pregnant oh, these roads wey be say, you know, normally, let me tell you something. For instance now, you always see that the cycle of budget before e go come out, rainy season don start. Before e go come out, rainy season don start. Okay, we are saying, okay, can we set up something like that so that when you go work, an agency go work outside the budget to ensure say dem do road within rainy season? We suppose to be hearing things like that. What are they? Are they going to be? We wan strengthen the rail line, or we wan do something concerning the economy, concerning prices of food, concerning the school fees, concerning health. So okay now, for instance, all anybody that is from 60 years above, government go take off a bill, or maybe like all these ailments wey na people dey die, put some of all these terminal disease. Anybody wey be say get so so disease, government will take care of free free. Anybody wey fit prove say so so so, government go take care of those things. As we dey see for other places. Rather than you say you wan share 80,000. Yeah. So wetin make am different from former President Buhari? You know why I laugh? You know why I laugh? Why is it, why is it different? Okay, my answer now. Yes. You know why I like this line of discussion? Yes, sir. Now, be say, I dey talk about advice just now. When they go national economic meeting, yeah, when they reach there, then they bring us say they go share 80,000 come o, for everybody. Now they bring register come. Now the governor say, no, this register wey una bring so we no understand am. Wetin dey there be say na we go share am, we know our people. And they carry the message go Mr. President. He say, okay, na true, na true, na talk. Make all of una go set am up. That na wetin I dey talk about. Say even the man, when you go give am suggest, say, see suggestion, he say okay. That na wetin I dey talk. Which country? You no understand? Because you talk am now, say the 80,000, say how they want to share that. Now whether na so they take it. Because it's not done. Listen now, I agree with her. It's not, e no falling. E no make sense. So now be the thing now. Make you wait now. Sharing of money. Wait first now. Akpolo no dey over. And to also note say the money wey you wan share na borrow. You dey over labour the issue because you dey belabour am because you don talk am now say e no good. The man dem come call am say, okay, how una go be? Na come talk say e no good. Now they come talk say e no good. Now come say okay, e no good. So wetin una wan make e be? So it means that the only thing that could come out of person wey we vote for na e no good. Akpolo, there's no, but no, listen, eh, listen, eh. No, listen, listen, no, no, no. Akpolo, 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 no, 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 Akpolo, you no go talk like this. How? You no go talk like this because see, nobody has monopoly of wisdom. So why did you go there? You don't, listen now. No, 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 if it's all that we can get from you, no, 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 listen, no, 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 Akpolo. This argument wey be say you dey argue so, yes, sir. I no agree put. Okay. You know why? Yes. Because nobody has monopoly of wisdom. So, because if you go, listen now, make you wait now, make you wait. Yes. I no say make you follow me think of my all this thing o. Yeah. You understand? You have right to draw your own point. Yes, sir. The man don talk, you don come meet am say yes, say, oga, this thing wey be say you wan do, e no dey okay. He say, eh, e no dey okay. Okay, I be know say na so e be. Na don already do am. What else do you want him to do in that case? Okay. Must he force it down your throat? Thomas, no, Thomas. Because na see am say this thing say no good. Are you saying say, wait, Akpolo, are you saying say as you be now say nobody correct you for anything? As human as you are now, what is the difference between you and somebody? For you that don pass 40 years, can't you rule a country? And if you rule a country, like 30 years, you get all the wisdom. And nobody go advise you. No, now wait, wait, wait now. Early as this stage, no, now we go dey talk. Why be the thing? First decision wey you wan take. When your pikin, listen now, when your pikin, no, na be the thing now. He don make mistake, we all agree. Your pikin carry on, he wan stand up dey waka because I get the belief say yes, say everything dey start from titi stage. Your pikin wan stand up dey waka, if carry left leg, e fall. Now you come like say no, no be left leg dey carry, say na right leg dey carry. Then you come say, oh, na true, he carry the right leg. You don't know something. Sado, you are talking of economy of a country. I don't understand what you're saying. Now you dey use this experiment. I don't understand what you're saying. All this one wey dey so. I don't understand what you're saying. Na economy of a country, na you dey do like this. Yes, na. All right. Yes, na. Now e don dey there for a month plus when e take the decision. Una talk say yes, say e no good. Una come say, ah, see, e no good. E say okay, e no good. What you want make e do? Let's say e say okay, una must do am like that. Now I go fit say yes, I go kill am put. But e say no, una don raise am say e no dey right, and e agree say yes, e no dey right. Then why do you have a think tank? Let me dey think for you. When Oshiomhole dey that time, e get Obaseki as think tank, make dem think for am. When you get commissioner, you go say make dem think for you. When you get special adviser, make dem think for you. That means there's nobody, there's no way that anybody wants. Why not allow them to think for you before you make the statement? That is one thing. Before you now That is one. That is one thing. That is one thing. He come, listen now, wait now. That is one thing. He stand like this. When he dey go like, he say, let us set up National Economic Committee. This National Economic Committee is a comprised of all the governors. State governors. You understand? And the vice president should be the chairman of the committee. And he was this thing. He give the assignment, make dem go. They come back and get result. How you want make it be? With all this one now, with all this one now, let me say the 200 billion wey dem get now, we no even know where dem go put am. Na area we go wan we come go back now. Wey say Nigeria get plenty money, we no know wetin we wan take am do. No, na see, Akpololo, if we sit down, na the area go if we sit down, dey look only the bad side of something, e no go work like that. Because the man, listen na, listen na, listen na, no matter wetin be say dey happen, once you dey come into office, the first thing wey be say you go do is to make promises. This is what I'm going to do, this is what I'm going to do, this is what I'm going to do. When you dey come into offices, this place has been like this. And I even bring example come from where we dey so. And that is me. A big example to go for where we dey so. When the person come say, this is what I will do, this is what I will do, this is what I will do differently. And when e come be say yes, e dey do am, dey come, e set up committee say, no, I do, you do this one, this one, this one. E never happen before. Me, I go say, the big committee say, Sado, you go head am, check one matter. The big committee, you go head am, check one matter. You bring result come. E no dey happen before. Everybody get your own style. Now, e set up committee. Say, oh, this money we take share palliative. They say e no work. We say, okay, the committee, una go check am. Una go, una come back and say e no work. Okay, e still reason for with una. How you want? You say no, no, you must kill am. I dey ask. You know say as you dey now, Thomas, I dey with you. Mistakes dey wey you no fit make. Okay. Because of the level wey you don attain. Somebody make mistake just now when we say want to do 1,500, go do 15,000. I dey come. Abi no be so? No dey use all those kind. The kind way, the kind example, na make you dey comot for some area. That is the only way you can. That is the only way we can understand each other. Which one? Which one? To take the, I dey come, I dey come. Country like Kigali, wey be say war don finish. Eh? There's no country like Kigali. Rwanda, wey war don finish. See one man enter there, change everything. That is what you are talking about. Na we dey use. Na the day wey you come and change am. Na we dey use. No, Akpololo. I dey ask you. Wait first now. Take rule a whole nation of a country where people are choking. Akpololo, the day when that man come, the day when that man come, na that day 2 months, na change everything. No, tell yourself the truth. Don't tell me. The day, no, we listen now. For Rwanda, when the man come, was it 2 days, 2 months? No, no be 2 days. So, na wetin we no dey talk about now. No, but the kind thing wey the oga dey talk now, you know, so wetin we dey talk about now? Wait, wetin dey talk now? The man, hold on, hold on, I beg you. Mo dey anchor. I don anchor now. If you enter motor now, you wan begin drive dey go Lagos from Ring Road. As you dey come, Ugbowo, Ekosodi, Ekeadolo, dey go. Yeah, that's not Lagos. You go know say that motor go carry you go Lagos o. The Kigali person wey dey talk so, within 1, 2, 3, 4 months, you go dey see am say the achievement wey you wan achieve in the next 10 months, e don dey pipeline, dey process. Okay. Make I tell you the first one. No, no, we no fit talk again. Time no good again. We no fit talk again. Time no good again. You go dey see am say e dey go. Like I dey talk just now, e get mistake wey leaders no suppose make. Say you never think to even reason say you wan go borrow the money wey you wan come share. Is that not a shame on this country? No money for ground again. No be shame. Look now, you will borrow money in dollars. You will borrow money in dollars and come and be sharing and come and print the naira equivalent and share. What did you now do to the dollar? You put am for pocket. We dey look una. No, no, no. We dey look una. No, no, I no dey for government. We dey look una. We go, like, these are the, no, no, gentlemen, na the best. Wetin you wan talk am? See, Akpololo, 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 be a professional. It's almost 9. Okay. We no fit talk am finish. Next week dey. We continue. We go continue. If we talk am finish today, we shall talk next week. Make we no go talk that. We shall talk next week. Take God bless you, my brother. So na here we go end the program today. We want to thank everybody wey be say be part of the program. Una go see the faces again by next week, Friday. Akpololo face go show, Hilary face go show, even Victor Rio face, all the faces dem go show for here from next week. My name na Thomas Ado. On behalf of Mark Lolo, I'll take am from you. I'll take am from you, my brother. We no forget say the motor wey be say dey go Lagos, na when dey go school. When e dey Academy, you go know say we know where e dey go. We know, but mo no still forget say before motor go start, you first start the motor, you leave am make e dey warm first. Where that one before e go move. We go see next time. Una good morning.